Hello! Hello! Mó ki stadu? Bem-vindo a mais um Top Talks! Bem-vindos todos e todas! Hello, hello, terra de Leopoldina. Hello, Cristone. Oi, oi. Hello! É, hoje nós Samira, combinam. você tá ouvindo? Você tá ouvindo? Você tá bem? Hello! Você tá conseguindo Alô? ouvir? Sim, sim. Ok. Sim. Anhos, nós tá bem? Agora sim. Ok, ótimo. Não foi, nós combinam. Era para cortava também? Yeah, é, eu sei, aquela, aquela aquele mais, aquele E fresh! Yeah, alguém está Nice, fresh. nice, nice. Então, como é que você sente? Exausta, cheia de sono, mansa fixe. Ok. Muito obrigada pela disponibilidade. Sabe, uma essa diferença de tempo é enorme, esse fuso horário que nós estamos nele. Então, agradecer pela disponibilidade. Obrigada Eu tenho a mim pelo convite. Nunca pôde chamar de artista em Cabo Verde ser um das grandes artistas cabo-verdianas. Abo... Tem que sair. Então, para quem aqui que sabe, Samira Vera Cruz é uma realizadora e cineasta cabo-verdiana. E então, falou só que ele então deixou a boa, falou quem que boa, nas duas palavras. Para quem aqui que conhece Samira Vera Cruz. Ok, boa pergunta. Uh, minha Mabufla, minha cineasta, essencialmente minha contadora de histórias. Você tenta cada vez mais atravessa cinema para outros meios, para outras formas de contar história, para outros temas. E recentemente eu voltar para ciência, para a comunicação de ciência também, né? E com esse foco na 13 lente para nós, para que começa a ter com o projeto de Africa Refocused, que é a razão pela qual eu estou na África do Sul. E nunca tenho estado para muito na terra, muita volta já. Mas sim, recentemente eu me torno mergulhadora. Yeah! Eu estou mergulha Ué. todo dia, que é para me poder bem vir até filme abaixo d'água profissionalmente. Então, que lá próximos aventuras. Mas sim, essencialmente meu um contadora de histórias, minha menininha de São Vicente, criaram na praia, misturaram da Angola com Portugal com Cabo Verde. Vira-lata. Vira-lata é sempre melhor. As vira-latas que está a fazer coisas contice e yes, gosto de seu. Exato. Uma coisa que não esqueço de falar no começo é os nossos Talk Talks é para dar visibilidade a artistas de Cabo Verde e na Cabo Verde. No CRE, com esse nosso projeto, esse nosso programa de visibilidade e conecta. Para nossa arte é vasto. Yeah. E também para criar um espaço seguro para trazer temas e também para fazer partilha e para aquele que é nosso dia a dia e e nosso percurso nessa caminhada de fazer arte aqui Nice, nice. E eu sou de parabéns por esse projeto, Pamó. É teu essencial, é necessário próprio, não tem que estar juntar a mão cada vez mais, Pamó. Não é pequenote, mas não é ruim. Ou é onde que não sabe, ou é campeão de boxe, ou é a seleção de basquete. Não, não estou morder isso. Tubarão. Então, quanto mais nos junta com o companheiro, mais não te brilha. E brilho de um de nós é brilho de nosso tour. É Exato. essencial. Exato. Tem tudo, tudo, tudo razão mesmo. Que praticamente ser boxe deixa muito contente. Yeah. E também no queria falar que ele é uma conversa informal. Né? Então, público sta aberto a faze perguntas e mesmo nu ta fla nhos, por favor, nhos faze perguntas. Perguntas nhos pode faze na caixa de perguntas lá de baixo, kel caixa que tem um ponto de interrogação lá assim. E nhos faze perguntas na caixa de perguntas, como se nhos faze no comentário, nu ta perde, pessoas ta ba ta comenta, nu ta perde. Então, nhos faze perguntas que nhos quer faze para Samira Vera Cruz nesse momento inédito. E ele é uma pessoa que super sempre no movimento, então nunca sabe qual que é a próxima vez, então nós aproveitem e fazem pergunta. E uma pergunta que tem para a Bo é, a Bo como contadora de história, a minha super fã do trabalho, não é que como de nós é amigas, mas eu super fã do trabalho. E é mútuo, você vê. Para quem aqui que sabe, Samira tem filmes que já fazem Hora de Bem, né? Busca Santo e Socorro. Esses filmes estão disponíveis na página de Parallax no YouTube. E queria perguntar para você, e sabe, mas primeiro que você fez foi Busca Santo, né? Exato. Exato. Qual que foi aquele filme, aquela ideia de filme foi de bom, né? Yeah, é assim, um trabalho de 2 anos e meio na Angola e na época, tipo, praticamente nunca escrevi. Quando volta para terra, tive assim um download de histórias absurdo. E um começa a escrever, escreve, escreve. E a maioria das ideias também de sonhos. Então, tá sonha, tá acorda, tá escreve. E pronto, e Busca Santa em particular tem tinha influência do neorrealismo italiano, que pronto, foi o movimento que mais influenciou durante a universidade. Então, eu estou fazendo um bocadinho homenagem a Ladrão de Bicicleta. E foi uma fase inicial, agora assim, sacou de referência, de escusas, mas é aquele que não se espantaram com os pelar. Então, coisas, pronto, bate evoluir naquele sentido lá, mas sim, surge de um sonho, tal como ti hoje, próprio no meu próximo projeto, tive uma ideia que desbloqueia através de um sonho. E literalmente me dá um jonga no sofá, um cordo, e falo, ah, já sabe, o que está fazendo. Então, dorme pouco, mas aquele pouco que não dorme é produtivo. Exato. Eu, Muito eu bom, já Supreme Leader faz tempo, já conheço. Yeah, sim, que bué, que bué. E também, onde, bom, é muito difícil para mim escolher Hora de Bem. Para quem aqui que sabe, Hora de Bem é um filme documentário, né, um curta, que tá, fala sobre morte, ritual de morte na Cabo Verde, tá assim mesmo? Sim. Particularmente sobre a relação que não tem com morte. Que ele surge para nós de nós é um povo misto, né? Nós é um povo crioulo de essência. E pronto, a mim, infelizmente, eu perdi de alguém próximo de eu cedo, nomeadamente tinha pai quando tinha 10 anos, a 9 para 10. E então sempre tive essa percepção de morte como algo teu presente, teu iminente, né? Um dia não sei ali, que o outro nunca está. E fiquei tão curiosa quando comecei a dar aula também no interior de Ilha de Santiago, na Uni Santiago, e também a mãe histórias que contam de vivências no interior de Santiago, de modo que morte é vivido, né? De formas diferentes do que aquele que não, que não, tinha, que não concebe de Mindelo, né? Então surge toda essa curiosidade, tudo isso, e depois no, ganha aquele concurso de curtas Paloptel 25 anos e surge essa oportunidade de ir para uma residência na Maputo, primeira residência de cinema que participa nele, e já não bem desenvolve toda a ideia, e acaba para não encontra personagem. Então, através de uma aluna de minha mãe, portanto, minha mãe acaba para ser uma produtora indiretamente, bem indireta. Cara, Então, Fernanda, que Ki dja N prende ma N ka pode txoma nen di dona nen di tia. Tia bu pode. Ah, tia, ok, pronto. Shout out pa tia Fernanda. Beijos, grande Fernanda Marques, nos tesouro nacional também. Ele, ele. Então, vou pedir para nós de outras obras também que eu vou fazer. Sim. Tive Sukuro também. Sukuro foi muito interessante para não fazer completamente sem dinheiro, né? Foi juntamento total. E, e Josiana, que chama Supreme Leader, que está ali, participa também na equipa e acaba por participar na elenco, para não está tão fobário que tudo ali pega na tudo. Atores participam na equipa, a equipa participa como atores, enfim, foi assim. E é bastante interessante para a Moita fala sobre algo que nunca te fala de seu, que duas coisas, saúde mental e toxicodependência, que normalmente quando está falando na Cabo Verde é para ponta dedo, é para ridiculariza ou para minimiza e no que se tem um outro percepção de pronto, ele é bastante dentro de mente daquele personagem que é Giló, interpretado por Jay Pires, faz um grande papel. Aliás, tudo isso, Vera Cruz, Sandra Alicia, tudo meninos que participa, eles fazem um trabalho incrível e é impressionante que não fazem um filme longa, sem dinheiro, com tudo, tudo problemas técnicos que é tempo, a mãe é tempo, mas não conta uma história. E que ela tem sido essencial para mim. Conta a história, independentemente de meios que você tem ou que você tem. Se você tem uma história para você conta, se vou fazer com o telemóvel, por exemplo, não fazer um que é filha da, com Raquel do Rosário, que é minhas melhores amigas também. Que está na Portugal na época, e é um filme sobre um filho que questiona ser mãe, para modo que estou ofendendo mãe e não pai, né? Com filha da. E que ela também está disponível online muito em breve, muito em breve. Pronto. Como eu gosto no seu trabalho, na outros, também Sumara Maré, que no faz na fim de ano passado, com equipa pequena, com o Heather Martins a fazer segunda câmara, mas acaba para tornar meio DOP, gosta de também ser DOP em próximo projeto, que sabe bem, Plastic Atlantis. Não. E pronto, com o Rosete também, com o Luís, foi bastante interessante no trabalho com o Betty e onde a Ana ser filha, e a perspectiva foi que ela, para a Mori, queria fazer um filme sobre ciência, que tá fala sobre o meio ambiente e sobre um fenómeno que não consta direito no Cabo Verde, que é a panha de areia para a construção civil, mas em vez, lá está, e acho que ela tem sido recorrente, de, em vez de ponta dedo, de tenta entender. Então, no fazer com o performance de Betty e de Ondiana, e é que sim, falou e disse. É, de. Conheço logo, mas não. Enfim. É, não, naquela perspectiva de fazer um performance, de entender alguém que pode passar fome para salvar o meio ambiente. E ainda ontem tive a situação em que ela não estava na barco, já saiu de mergulho, ainda alguns ali na sala de baixo, e um skipper, um outro um plástico, né? Um, parte de um garrafa. E eu peguei e já tinha um monte de espécies que forma lá, né? Tipo meio crustáceos, né? E eu peguei e eu falei, olha, yeah, eu falei, olha, que essa espécie ali só tá vive nela, então se entrar de mar, para entrar aquele plástico de mar, não se tá mata tudo que essas espécies ali. Agora, é complicado. Então, tem N situações na vida que é tão preto e branco, você é meio cinzento. Então, aquilo que a gente explora também, traz vertente de ciências humanas para trabalho científico feito por cientistas no nosso continente. Você está para vir mais, senhor papel. Não, por favor. Não Por queria ouvir. favor, esse espaço ali é de boa, esse espaço é de boa. E só tá, uau, acho txeu interessante aquele que acaba de falar mesmo, de aquele plástico e dentro de mar e de que as espécies na ele. Que já Ou seja, mó que adapta. Exato. E kel-la ki é natureza. E Natureza talvez ka ta gosi nu ten dexa ki ta nada djobe solusões disperdisa. pa plástiku ka bai para la. Yeah. Então, é essa que é a percepção. E pronto, não tive essa oportunidade através de NEWF, que é Nature, Environment and Wilderness Filmmakers de África do Sul, de participar na. Ali, pronto. Gosto de estar na maior jogador de futebol patrocinado. Science Film Fellowship. É, e basicamente não vai para para Parque Natural de Gorongosa, na Moçambique. E pronto, e não tinha mês de junho inteiro lá para fazer com 12 cientistas, portanto, 12 cineastas escolheram no continente inteiro e para trabalhar com 12 cientistas moçambicanos que está a fazer essa tese de mestrado na Gorongosa, o que é incrível. O facto de que os cientistas de Moçambique está a fazer essa tese de mestrado na Gorongosa é impressionante. Aquele parque é o maior caso de reabilitação de natureza do mundo. É completamente devastado durante a guerra. Lá era sede de Renamo. Então, botei, pronto, teve show poaching também, show caça furtiva. E antes tive que sobrevive, né? É aquele tal coisa, né? É fácil julgar alguém que mata aquele leão, mas que alguém se morre de fome é complicado. Tem sempre, lá está, o cinza da vida, né? E, então não tinha junho inteiro para fazer aquilo aí, e setembro, pagou a fazer um trabalho de grupo, que nós também fazemos, não tem uma equipa completamente feminina. Não estava a filma mim com Xissomo e Tumi e Janado. Portanto, África do Sul, Malawi, Botsuana e Cabo Verde. Nós está a fazer um filme na Grutas de Cheringoma. Isso vai ser bastante interessante. E como tinhas meio tempo, não falei, em vez de entorna bem para não sei, mas nossas conexões aéreas. Bom, falar, mas até a CV tá volta, né? Sorry, não quero dizer isso. Não sei, mas nossas conexões aéreas é complicado, então em vez de torna bem Cabo Verde, torna bem, decidi ficar na Moçambique. Só que entretanto surge essa oportunidade de bem mergulha na África do Sul. Esse projeto surge para Mori, Noel e Pragna, que é fundadores de NEWF. Houve uma época que se tenta encontra alguém africano que tá mergulha e filma profissionalmente, né? Como com o GoPro também tem um filma. Não, uma brincadeira já parte. Esse job e num país chamado África do Sul, que é imenso, que tem um costa tão imensa que eu consigo achar ninguém ali. Da filma. E tá mergulha, era pouco alguém preto que tá mergulha, para modo é, pronto, ali tem outras questões raciais mais complicadas que as de nós, ou pelo menos mais respostas. E então eu estive no continente inteiro, que é achas de Jahawi na Quênia. E então eles montam esse programa e com o apoio da National Geographic Society, esse apoia para alguém aprende mergulha, para aprender filma, para aprender fazer uma série de coisas, né? E as ideias surgem em fevereiro para modo em questiona precisamente aquela coisa de que nós sendo ilhas, a maior parte de nossa vida selvagem está na mar. Então, e você tem acesso a ele. Por exemplo, ontem e hoje, onde eu morei, ontem onde eu morei, grande, preto, assim, embaixo de rocha, assim, uma coisa alien próprio. Um matinho, espiando, espiando. Tranquilo. E hoje não hoje um outro moré enorme, amarelado, assim, linda. E aceita bem, sabe que essa fita de ginástica rítmica? Yeah, Tá bem, yeah, sim. yeah. E já e vai você traça filmar, lá mesmo fica lá, uau! E literalmente, toda alguém de Cabo Verde que me falou, oi, eu morei, toda alguém fala, ah, credo! E eu lembro de histórias, minha irmã também, Bahia, de, moço, eu morei desse tamanho, credo, coisa. E aquele medo que não tem de tudo que também debaixo de mar, né? Sem conchelo. Acho Sem que realmente ter medo e acesso. violência. Para que tanta história que não estou ouvindo de coisas negativas. E olha, pessoas canta que alguém que o conche que não sabe nada, Yeah. por exemplo. E no, Exato. É aquela... no também de ilha. E nos konstruson, pur izénplu, nos sidadis é ku kosta voltadu pa mar, ô então gósi bu ta bai bu ta konstrui riba d'agu. Pamodi prontu, bo ki ta manda. Então, é konplikadu pensa ku un kuzinha di alerjia, pamodi friu, kei na mar, enfin. Ma É tudu kela. Então bu ta fika ta pensa ma ku ta desconstrui tudu kela. Por exemplo, tem um mudjer li, Sli, el é incrível. Primeru mudjer Zulu negra ta mergulha. E e ta conta tudu mitos ki tinha antigamente, ma tinha um cobra, pamodi li tudu alguém ki ta foga ka ta voltaba. Pamodi tem um rede de corais, né, imenso, ki é único na região. Li é um área protegida, bu ka pode nem pesca. Não. Então, es ta flaba ma tinha um cobra de 7 cabeças que também buscou e não sei quê, e etc. E quando eu começo a mergulhar, entende pamodi que esses corais realmente ta parece ma tem 7 cabeças ta sair de fundo de mar, né? Não. Ma ka é coral. Ah, tem um peixe que é, se chama potato bass, é imenso. E um monte de outra coisa, tipo, o, ontem e hoje, um outro peixe balão, falo, bom conche, boa ter lá na Cabo Verde. Tirando todo momento quando fica tá nada, se estressa, pensa na sushi, mas pronto, tudo bem. Nada que até. Mas é importante para nós não, não, não entender o efeito que não tem na mar. Afinal de contas, tipo, cerca de 81% de oxigênio, né, que não tem, também de mar. Então, no meio se protege nosso mar. Você fala, peixe na Cabo Verde é delicioso. Esse é. Eu sou da área, inclusive. No mês de entende e no mês de explorar de maneira positiva, de maneira que está trazer impacto negativo. E com certeza aquele que você também faz, né? É aquela. Yeah. Esse tem um slogan que é muito bom, que é You cannot protect what you cannot see. See escrito como mar. S-E-A. E kel ku ka ta odja, bu ka ten noção. E kel ta aplica na tanto coisa. Então, acho que enquanto cineastas, não tem aquela função também de torna visível aquele que às vezes alguém que crê hoje ou alguém que pode hoje também. Vamos, é longe. E se não te lembrar só daquele coral que tem na São Vicente, então está a fazer sempre aquele cenas de mergulho que mostrar a gente que aquele é bastante, porque tentar É super importante. Me próprio não estou a achar aquela coisa lá incrível. E ultimamente não tenho estado a falar para uma biosfera no sentido de, hora como voltar, me é capaz de dar um saltinho lá para filmar. Dentro desse projeto de Science Film Lab, tenho que filmar com um cientista na Cabo Verde. Então, a partir. Vou tentar saber mais em breve. A dona Fernanda Marques te manda parabéns pela iniciativa. Fernanda, desde que tem Instagram, não, não tem problema. Thank you, mami. Deixa, deixa ter Fernanda em paz. Então, agora tem uma pergunta, mas é que surgiu esse paixão, esse coisa de filmar e de fazer vídeo? Olha, nunca estava a gostar de filmar, não estava a detestar na realidade. Mas minha irmã estudava fotografia e sempre ele foi teu autodidata, tipo, sempre ele curtia audiovisual, animação, edição. Então, tipo, me desde pequenino que ele estava a apontar-me câmera, ele estava a filmar, me tinha um nervo. Nunca está a curtir. Me era de teatro, não estava a fazer teatro, sempre não gostava de cantar, não gostava de fazer um data de coisa, assim. E, mas depois, quando fui selecionada para a universidade, não concorrer para. Minha ideia, minha plano na realidade era estudar na Inglaterra, sempre fui, mas sempre não falar inglês, nunca falar francês, quer dizer, antes. E, mas, entretanto, tive essa oportunidade de mandar candidatura para a Universidade Americana de Paris. E eu mandar. Só que não pensava que andava a ser selecionada. Um fui. E meu irmão dizia, mas mas que eu vou testar uma disciplina de cinema, cinema é nice, não sei o quê. E ele estava a ensinar a meditar. Eu estava odiando, estava a sentar-me a ele, estava a ficar desesperado com aquele computador, tipo, porquê? Estava Parecia-me que nunca estava a ouvir nada, não tinha um nervo. Mas, entretanto, ele cansa-me tanto de cabeça. Ele disse, ah, depois vou poder fazer uma especialização na teatro, se vou quiser. Mas cinema tem mais saída, não sei. Badizida, né? Saída. Então, vai experimentar. E no primeiro dia da aula, eles davam um câmera e dizem, ah, vai lá na rua, na Rue Cler, vai filmar. Quer dizer, mas aí queres botar um pequenino e este servir para quê? Vai espiar, testar. Nossa. E pronto, desde 2009 minha vida muda. Acabar com nunca fazer teatro mais, me especializar na comunicação internacional, que aí sim tive saída. Então comecei a trabalhar como jornalista na ACI, depois me passar para vários lugares, inclusive para Angola. E pronto, mas depois de chegar a uma altura que me dizia, poxa, mas estudar cinema, minha mãe e minha padrasto tive todos esses investimentos, acreditar no meu sonho, e nunca te fazer cinema, porquê? O que é que te tem impediu-me? Então aí é que desbloquear, que começar a escrever, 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 dizer e tchau, não tem só um câmera, só um lente, tchau, não fazer, um fui tchau criticada, não tinha o momento. Ai, vou devia ter feito um jor, ai, tecnicamente tem um data de problema. Ah, mas se nunca tivesse feito, se calhar nunca estava sentado ali onde é que não está a fazer o que é que não está a fazer. Então, às vezes, tipo, mim estava a repetir, tchau, vida é feita de fases, ou fazes ou não fazes. Então, se ficar de esperar que é seu, que tá que é seu, até a menos que eu tive um sorte, nunca saber o quê, e mas que é lá que te aconteceu, que te aconteceu. E, próprio, e a preparação também, porque sorte está a acontecer, sem dúvida, mas o boca te preparou para aceitar aquela oportunidade, esquece, não vale a pena. Por exemplo, que ele estava bem para Sodoana primeiro, então num lugar que é Sodoana Bay, para testar equipamento para poder ir para Gorongosa para filmar. E num que eles iam terminar de filmar, um pedi para nadar, eles diziam, ah, desculpa, outra coisa, me vai nadar. E esse senhor que é líder desse NUF, ele espiava, ele dizia, mas nem vou nadar assim, não sei o quê, nunca vou mergulhar. E mim sempre não tive a oportunidade, de manhã tinha uma naia na Tarrafal, mas bem mergulhar na Índico antes do Atlântico, mas pronto. E, mas nunca tive aquela curiosidade assim de bailar, baixar, botar, até porque quando estou a mal e pronto, estou tudo desfocado, então nunca tinha piada nenhuma. Agora ando pôr lente de contacto e aquele máscara e pronto. Até que eles mostraram câmara e lá está. Minha tia dizer, poxa, mas então afinal era vestido só mostrar-me um câmara para o outro sítio mergulhar. Isso é culpa de bolsa, como é que mostrar? Então, basicamente, tá bom entender. Se vou querer para descobrir um paixão na vida, vou-te pôr um câmara na mão e não tá bem. Eu descobri através de lente de câmara, né? Basicamente, basicamente. Tudo as coisas. E lá está, se nunca tivesse preparada no momento e nunca tivesse aquele impulso de dizer não, yeah, aquele é importante, que ele é um objetivo que não tem, nunca estava a conseguir aquela oportunidade para mais que não tivesse aquele sorte. Então, vou ter que preparar sempre. Preparar e ter um olho aberto para saber captar coisas. Porque, pronto, não é fácil. Pois. Bom. É, também quero dizer obrigado por tudo que te né, e te assistir. Thank you. Também Amanhã uns dois caras com cheat para ir de somar. Saudades. Tinha pergunta na caixa de pergunta para o canal poder responder. Pergunta a Samira que já peripécia que te passou nessas gravação, nesses filmes que te fez. Vou aproveitar que é da Canadá, não tenho que dormir, que amanhã é dia de mergulho de vez. E aí, nunca queria tomar o seu tempo. Por, só Não, curiosidade, que hora que você negócio ali? Não, não, só 10:30, essa fixe. Ok, mas é só. Muito obrigada, Samira, por sacrifício. Do Bom. sono precioso. Obrigada, minha, obrigada, minha. Tem uma pergunta. Ok. Qual foi a cena mais desafiadora que acabou de filmar? Fisicamente ou psicologicamente? Os dois? Yeah, duas categorias. Tem várias. Ah, oh, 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 que ali é spoiler para quem conhece, pronto. Cena que Gilota morreu na Socorro. Foi de que as primeiras cena que não filmar. E eu foi estranho. Tipo, modi bo ta escrevê um personagem, bo ta desenvolvê-l, né? E depois bo vai bo te matá-l. N'é cool, boy. N'é cool. Foi, foi estranho, me passa aquele dia tudo desarente. Tipo, no filmar e tal, dizer cool, malta, excelente trabalho. Me vá para casa triste. Maneira como te matar aquela pessoa que eu criei. Eu. Que lá foi psicologicamente. E também aquele cena que ele te aperta assim mãe, pescoço, tipo, é tcheu violento. Então, que, para já aquele cena lá me escrever, me tive que afastar daquele guião durante um tempo. Que eu nunca estava a conseguir, tipo, fazer-me. É, e a Nick, a Nick participa na Socorro. Ele é aquele persona, ele é aquele figurante que Alberto está dando porrada. By the way. Oh! Que tu está tudo mopiro, sim. Então, já. Não, foi para escrever já foi desarente. Nunca consegui, tipo, largar aquele guião uns 2 meses para lá, um data de tempo antes de não conseguir tornar a pegar nela. E fisicamente foi na Sumara Maré, modo, minha louca. Tem umas ideias que tipo, yeah, quando te assinhas, e então tive essa ideia de filmar debaixo d'água, aquele pata bater na areia, que é para poder fazer transição e cortar para ele te sair na terra, né? Cool, e agora filmar. Então arranjar um GoPro e um verão na não sei, olhando, também mergulhando, tem sentar no fundo do mar. E mind you que ele foi muito antes de decidir começar a fazer scuba diving. Bem antes. Então, tipo, nunca tinha nada, não tinha só óculos de natação. Dizendo, também sentar no fundo, vou-te segurar-me lá que é para me filmar enquanto ele te bate aquele pá. Samira, gostador, se vou fogo, não sei o quê. Não, vou te pegar, vou te pegar. Então, a primeira vez ele segura-me, larga logo. Não sei, não, vou te segurar-me lá, até me fazer assim, vou te largar-me. Não, não sei. E bati a arma de um cupá na pé. Então foi assim, meio louco. Mas não fazer, ele fica bonito. Professora nada, gosto de não ser colega, Yannick, deixa nós. É, que sacrifício a gente fazer aquele shot, né? Nossa, mas fica bonito, ele fica bonito. Só que, yeah. Acho que é pode fogar. Agora não te consegui fazer um jogo com um regulator, tranquilo. Exato, gosto já de saúde. E Sumara Maré, quando é que está disponível? Hoje está disponível para hoje? Sumara Maré ainda sabendo demora um cozinha, para a está na festivais, e ganha um prêmio na Roma, ganha outro na Brasil. Está, e em breve não sabemos anunciar um festival grande que essa participa nele, é, que a Latina não acredita. Esse flango, flango. É que yeah, já vou checar. Mas esta está mais provavelmente para fim do ano, início do próximo. Para a Marina Santa Cora festivais, então catarapa coisa. Tenta organiza uma mostra na praia, na, cá na praia, na Ilha de Santiago. Mas ainda cada certo. Mas talvez, gosto quando volta em outubro, não te se não te consigo mostrar nem que é na praia e pronto, e depois não te arranja forma de expandir para que as outras ilhas. Infelizmente, às vezes é mais complicado mostrar na nossa terra do que fora. A minha cultura filme sempre fazer questão de estreias no cinema de platô, mas é caviável, é caviável de todo, infelizmente. Israel mortais fora do país. Quem que mandou fora do país? Quem que mandou ir? É, fica atento. Nunca sabia que está próprio, dona. Que está anda. Não, mas já foi mostrado em alguns países. Não fica atento para a moeda passa. Essa também festivais manente, manente. Então, Ok, hora que tu tem cartazes que vou querer anunciar onde que está, pode ser à vontade para mandar para nossa Com página, certeza, que não tá com publica, certeza. Pode. Yes, não crê, não crê, não crê, não crê. Apoia e boa arte. E, a mim, mas não pode esperar para hoje, para mal. Muito suspeito. Gosto de divertir e I'm excited for it. Yeah, e uma mensagem de reforço que acho que vou trazer. É acrescentar txeu koza pa nos konhisimentu. É, gosi Sara, N sabe-m pamó gosi pamodi sabe N sei kel ki N faze gosi na Gorongosa, ten kel ki é di grupu. Só es anu li, purtantu, estreia Sumara Maré, Savana Girl ki N faze gosi na Gorongosa tanbe sabe N sei. Kel ki nu sta faze em grupu ki é Let There Be Light, essa vai ser nice, depois nhos ta sabe. Mas é ku morcegos na, na, na grutas, caves, cave, odeio. E menininha de São Vicente que sabia nem o que que era um tchuca, agora se filma morcego na terra de alguém. Tremimento que que atacado. Sabe, fun fact, um bes, kantu N era pikinoti, tinha txeu morcego na praia. Sim. Principalmente, yeah, na Gino Desportivo. N ta moraba logo frente Gino Desportivo e txeu bes di noti bu ta odjaba morcego ta voaba pa la. Mas é impressionante. Era, E oh um my fun God, I fact love it. é ki grutas ki ka ten morcego ka ten vida, pamodi es ka ten luz. Grutas ki seja skuru, ki ka ten luz, né? E daí o nome, Let There Be Light. Pamodi morcego na realidade essa funciona como polinizadores e ses fezes, né, ses guano, uma forma mais bonitinho de pôr, é extremamente fertilizante e extremamente caro. Então, pronto, não sabe a filma aquela. E depois tem um curta que a gente está fazendo na Cabo Verde com um cientista de Cabo Verde, que não sabem saber mais em breve. A partida será na São Vicente. Finalmente a gente está a filmar lá na town e não só, na Ilhéu, provavelmente. E pronto, que lá está 6 anos, mas ainda tem mais coisas para o próximo ano. E Plastic Atlantis, em particular, que está a ser produzido para Pedro Solé, é algo grandinho, não fica tanto. Ai, mas não pode espera, espera, mas não pode espera. Ah, Gosto mas não pode Eu sou espera. até podia bem ter férias para morrer. Basicamente, ideia gosto antes dia 28, a partir da 29 não tá seguir para Gorongosa, não tá fica lá até 21 de setembro, tá filma. Depois de lá não tá vai para Jackson Wild, que é o maior festival de cinema de vida selvagem, que é na Wyoming, nos Estados Unidos. Depois não tá vai terra para Mata Soraire, não se for pá. Mas na novembro ainda torna bem ligo, ó, para bem fazer formação de filme abaixo d'água. Fica É isso. de todas novidades aqui também, se zona, esse percurso que vou ter ele. Mas não gostar também de trazer ali qualquer que desafio de fazer cinema na Cabo Verde. Que tem dinheiro. Qual que Não, é tem maior, vários desafios. qual maior entrave ou qualquer maior desafio ou obstáculo para fazer cinema ali na Cabo Verde? Se uma pessoa queria dizer que cinema, queria sim, que ele queria Cabo Verde, queria começar a dizer cinema, qual que, que é o maior obstáculo que eu tive de bater ou de maneira, qualquer dicas vou poder dar-nos também? Tem várias coisas. É assim, começar da maneira que nós tudo começar, sem ter os meios, sem ter, mas, sem ter nada, né? Vou poder começar, vou poder fazer um filme com um telemóvel e vou poder ganhar prêmios com isso. Portanto, a falta do dinheiro em si é um desafio, sim. Mas pronto, por exemplo, grinha assim, para o Padias não, não ganha, não foi um, selecionado, um dos projetos selecionados na nova edital de, através de NUNAC, né? Através do Ministério da Cultura e das Indústrias Criativas, para um parte de orçamento no Chile, portanto, para desenvolvimento. Então, pronto, vão sendo feitas algumas tentativas, a gente acreditar que Alpha, salut, ça va? De acreditar que não tem boa vontade e algumas pessoas nos lugares certos podem fazer diferença, apesar dos pesares, né? Não te assim. Mas não te senti, talvez não podia estar de mais unido e naquela noite a tentar dar a volta a isso, por exemplo, uma Natasha, uma Emília, uma Besoto, tipo, próprio uma Pedro, não te tentar contornar isto de mais bonito, modo de cinema, na verdade tem que ser colaboração. E se el ka for el ka ta kontise. E txeu vez, por Exato. exemplo, mi nka ten dinheru pa da pa bo produson, ma N ta edita, N pode edita bo filme. E djuntu no pode, juntu no pode ba mais longe. E ta falta aquela. E também um bocado de txeu vez nunca te tem acesso a informações de nos região, porque yeah, nós é lusófono, mas não está inserido numa região francófona. E tem toda a região anglófona também que é txeu forte. E não está a ficar a espiar só para Europa, só para América, só para Brasil. E tem tanta coisa nice a acontecer no continente. Por exemplo, grinha assim, Alpha de Senegal, falando, estive lá num festival de cinema incrível, lindo, e te aprender imenso com profissionais. Porra, há dias de Zâmbia, tipo, uns colegas de Zâmbia que bem e não estava te filmar junto. Há dias não estava no escritório, estava alguém de Zâmbia, de Tanzânia, África do Sul, Cabo Verde e Quênia. Tipo, numa reunião. E então estou a que esse também vontade de espiar para lote, né, para nós irmão, e vontade também de entender a maneira que está escrito um dossiê de cinema, a maneira que vou te concorrer para fundos. Te acaba para ser assim na tudo, nossa área de cultura, né? Mas na cinema em particular, vou poder espiar coisas super interessantes e vá para residências e aprender. E vou falar a maltas que já vai, tipo, nunca tem problema nenhum, tanto mim, Yuri, Pedro, Nuno, tenho certeza que estão também, Natasha, não tem teu boa vontade na a hora que é uma coisa concreta, né? Para bem à toa, tipo, ah, não tenho uma ideia iluminada, eu vou ter que fazer um filme sobre Cabral. Nice, yo, nice. Tem show para falar sobre tudo, inclusive que lá. Mas talvez em temas nesse momento nem que lá. E então, se vou ter um projeto nice próprio, boi, dá fala. Falar sério, bem concretizar, tipo, fazer um plano. Tipo, não tem que ir um mês ter que ir lá, a maneira que não te chegar lá. E não te apoiar companheiro. Porque tem que ser assim, senão nunca te dá, nunca te conseguir. Nunca te conseguir próprio. E então é a diferença, por exemplo, me sempre um trabalho eu me sou, né? E grinha assim, é a diferença de colaborar. Mas, mas pronto, na Socorro, na monta a equipa também foi incrível. E a partir daí, um é a diferença do que é gostar de você ou do que é gostar de acompanhado por profissionais nice, que têm mesmo os objetivos e mesmo percurso. E só assim que não te consegui. Exato. Exato. E sempre da fala também, nós é pequenote, nunca tem espaço para ter competição. Tem espaço para ego, não, não te chama, não te chama de seu nome próprio, ego, é foda. E tudo nosso tem nele, tudo nosso tem nele. É difícil estar com alguém também da crítica do trabalho, tô aqui, mas é um trabalho de desenvolvimento na nós mesmos, de saber aprender obi e concorda que é verdade, mas também de saber bater pé na chão e falar, não, não, a ideia é que é ali, e assim que funciona e tchau, e tipo, e fazer o que disse. Então tem que ter aquele sweet spot de que onde que botar tema, onde que botar puxa ou onde que botar sete. Yeah. Exato. E sabe coopera com o companheiro. Que que é fácil. Yeah, é. Boa referida, Natasha, já não faz muita atuação a Natasha, que olha, integrar voto ali no Instagram, mas também não tem tudo tá agora, tem no YouTube, só poder ir lá e só poder ficar mais à vontade, não dá para frente, dá para trás e guardar as outras playlists e olhar tudo que está tá, tá. Natasha também tinha referido que tudo que me precisa de ajuda que é para buscar financiamento nas áreas de cinema, que corre 14, é só da falha que isto dá aquele help. E Não, e eles têm dado um apoio super nice. Olha, fala nela, ela chegou. Só tá falando que eu gosto ali. Mal e porcamente. Ih, que horror. Não, mas não se referiba. Core Cachorro só fazia um excelente trabalho naquela de pronto, de acolhe realizadoras, mas não só também. Para ajudar a levar esse projeto adiante. Eu não sou junto, não, não tem que ser. Não tem outra maneira. Demais para nunca cooperar. Mundu é pikinoti dimás pa nu ka kopera. Bom, se eu tiver pergunta também só tchau na caixa, já já não te também respondes. Acho que. Aham. Mas sim tem outra pergunta para Samira que é qual que foi o maior ganho na, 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 nesse mundo de cinema até agora? Bom, óbvio que prémios e fundos e whatever é txeu importante e credo, é sempre uau, é sempre uma que se fosse aquele primeiro. Porém, N ta atxa ma kes maior ganhu, por exemplo, tive un ki marka-m txeu, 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 foi un senhora na Kanadá i na fin di ora di bai, e ben aperta-m mon, e staba ta treme, sin e fla-m e meste fala ku mi, N fla ok, tudu ben, xa-m so termina li fotus, não sei ke, fala ku pesoal, dipôs N ta bai, toma un servejinha, fala. E fla ok. Então nu bai nu xinta i e fla-m ma prontu el é di Kanadá i e kazaba ku un sinhor guineense ki ki era musulmanu i logu dipôs di es kaza kel sinhor diagnostikadu un kankru fulminanti i kel sinhor sendu txeu relijiozu i txeu aseitador di se morti né e prepara se morti trankuilamenti i e more i ela nunka konsigi perdual i kuandu e odja ora di bai notu lingua otu kultura otu país otu relijion ku mesmu aseitason di morti ki djuda-l entende se maridu i faze se lutu i perdoa se maridu ki ka era sima e abandona-l ma nau pelu kontrariu Ah. Tipo, momentos mó kela, ou, ou próprio tive um jovem que odja sukuru ki brasan ta txora, ta fla ma kela ma é se história, ma ki kela ta dal forsa pa el é ka suicida ma personagem de Giló. E é nice toki bu ta toka alguém di kel forma lá, pamodi Klaru, ora ku ta faze un filmi, óbviu, bu ta faze studu di públiku, di públiku-alvu, di ke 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 ke, tudu kes kuzas la. Ma é diferenti toki bu ta oia en konkretu efeitu ki algu pode ten na algen. I tipu, i toki sta tãu lonji di kaza inda pur sima. Ô própi Primeru vez ki N oi buska santu na Moçambique, N xinta li tras, N obi gentis ta fla, ah, parece um mercado txipa manino, não sei quê. Tipo, gentis ta identifika e bu ta fika, mi N skese ma filmi é di meu. E facto di N obi nha lingua la fora, notus ou propi na Cabo Verde, di tipo, di sempre nu exercita kel tem pelo menos sempre djuri badiu, tem sintanton, próximo sa ben tem fogo. Uh, acrescenta, só é mostra nos riqueza. E para mim aquela que é maiores ganhos. Claro que prémios também, né? Nunca sabem engana. Entende perfeitamente aquele conexão humana, hora que você sente uma aquele que você quer transmite faz efeito e realmente Claro. coisa extraordinária. Não, é impressionante. E efeitos que nunca vou pensa, né? Nunca vou imagina. Yeah. That's awesome. Então não passaram os que é que perguntas que eu não tinha até agora. Uhum. Gente, senhores, pode ser à vontade. Então começa com uh... Você tá parece? Ok. De Joel Cruz, CV, está a falar, qual Samira a nível profissional se volta para Cabo Verde? Mr. Joel, ok, thank you. Ih, é outro Samira. Ah, é um Samira menos batom vermelho, mais mato e baixo mato. Yeah, yeah. Um, nunca sabe, não sa volta txeu mudado na txeu kuza, mesmo Samira de sempre, óbvio, né? Que tem como. Mas é, I don't know, é outros caminhos, é outros caminhos de associa uh, protege nosso meio ambiente com ciências sociais, com fazer ainda dias Noel de Nilf se falava um de que os colegas de Camarões que bem que você tá começa a gostar. El fla, ah, si bu krê fala sobri storytelling, fala ku Samira Vera Cruz. Pamodi bu sa ta oia kel kopu li, eu tinha un kopu ku água. El fla, kel-li é água, ka si? Samira sa ben fla-u ma nau. Kel-li é ka água, kel-li é mar. I ten un algen la déntu, bu ka sta odja-l, ma Samira sa ben mostra-u el. Então, N atxa ma kel-la difini txeu kaminhu pa kual N sa bai. N sa bai txeu pa un kaminhu íbridu entri dokumentáriu i fiksãu. Prontu, lá sta kel cinza da vida, né? Também ta transfiri pa forma como N sa ta filma. E prontu, tecnicamente N sta mutu más forti pamodi N prende txeu kuza. Gosi N ka sa ta filma só na tera, N sa ben pasa ta filma na mar. Então, yeah, profissionalmente, espero todos. É isso. Profissionalmente é Pikachu Evolution. É Pikachu se evolui maninte, já passa Ai, Raichu. kal, kal ki, kal ki nível dipôs de Raichu? Eu nunca te lembro. Oh my God. É que esconde. É nível Storm. Ok. No, e tem mais uma pergunta que também de Keila Lima. E essa tá falando, depois de África do Sul, algum projeto, ideia para comunicar ciência baixo d'água na CV? Olha, Keila já bufou. dona Keila, I see what you're doing. I see you. Olha, why not? Aquela que é a ideia. É por isso que você está fazer esse percurso ali, né? Esse fase ali, pronto, já fazem a Open Water. Gostam de saber fazer Advanced Open Water. And depois disso, não torna bem para bem fazer igual Underwater Cinematography Lab. E a partir daí, para pronto, com a câmera, tendo aquele housing, já anda a conseguir filmar T8K baixo d'água. E nossa maior riqueza na Cabo Verde é mar. Pronto, para além das pessoas, claro. Mas a ideia é aquela, tipo, gosto, pronto, o próximo filme que está fazendo na Cabo Verde curta, só vai ser com cientista mais voltado para aves, também pescatórias e tal, mas pronto, já está a começar a pôr aquele pezinho dentro do mar. Depois não está bem lindo fazer aquela formação lá já. Não, não é bem Cabo Verde não vai filme. Apresentar um projeto, Keila, sério, não tem seu interesse. E pronto, e trabalho que você faz é incrível e minha mega fã, né? Convenhamos. E ideia é próprio com essa coisa de Science Film Lab e essa coisa de Africa Refocused, é próprio de junta cientistas com storytellers. Pronto, alguns é cineastas, outros é de outras áreas, mas a ideia é que ela, para tem seu trabalho científico a ser feito no nosso continente, que é incrível, e não acaba para que tenha acesso a ele, ou ele é comunicado numa linguagem que eu sonho que tu entende. Então a ideia é própria que ela bem acrescenta todo o fator e bom, não estou fazendo, dona, eu ponho ele na cabeça, não estava a filme assim. P na dezembro sobre isso. É, P, dezembro, sobre isso. Já, vou, já está. Cadê um problema? Combinado. Dezembro não deve ser na Terra. Se nada que muda, entretanto, não deve ser na Cabo Verde. Vamos também na novembro, depois não tem que ir eu. Para falsa te chamar. Eu saber. Olha, The Artist Way para fazer seu trabalho de Building Bridges. Very good. Já vou? Já vou? Já... Não, e Projeto, não pode fazer começa coisas ali. interessantes para modo, por exemplo, o National Geographic Society tem fundos que é voltados para junta cientistas com cineastas. Então não pode ver coisas interessantes e concordo. E faz. Yeah, Com certeza. Depois não tem que ir para a prática, né? Então. yeah, exato. De qualquer forma, é ele que começa, ok? Sim, senhora, eu ser co-produtores, don't worry. Ok, então, por último, a Mari também nunca crê, não crê para fazer o sono de beleza e de restauração para amanhã para o bem fresquinha fazer o mergulho. Qual que é o Artist Way? Qual que é o Pa bo, o ke ki é ser artista? Ih, filha. Arte pode ser tudo. Pa mim, arte é coisa que tu fazes com paixão. Pode ser ciência, pode ser pinta, pode ser fazer cinema, mas arte para mim é paixão. E, então, a Sara, Jay, sou muito legal. Um, arte para mim é, é paixão, pronto, é aquela. É aquilo que tu fazes com paixão, é aquilo que te dedica, é aquilo que te dá o prazer e pode ser qualquer coisa. Ma fla, ma dia a gente falava que cientistas na Gorongosa, não fla, isto é arte. É arte que você está a fazer, é impressionante. Yeah. Então, é aquela, a arte é paixão, eu. Jay. Muito obrigada. É isso. Aquele gatinho que tem nenhuma pergunta. Ah, perguntar quanto tempo que já vou, máximo vou passar de d'água. Ah, foi a hoje, 50 minutos. Oh, what? Tendo em conta que começar a 50 fazer minutos só era 20 e para tal, ser 24, curta. 28. 50 minutos é É muito tempo. Já não saco o frio próprio. Hoje está um tempo chato. Chuva. Nós antes não chega abaixo d'água, já não está tudo molhado com uma chuva, onda. É que Eu te afrontou. aqui Mas depois vou ter de lá de baixo e é um silêncio. E não houve baleia hoje. Não houve baleia outra vez. É impressionante. Não houve mas riba barco, não houve lá de baixo, que tinha visibilidade para aquela. Mas não houve Já isso. vou, já vou, já vou ouvir do gongo, que é um flow, já perguntava Hum, outra vez. Nunca sabe, nunca ouve e nunca sabe se um ouve, talvez, fama de eu. É, lá de baixo é incrível. Ok. José, então outros veio artista também que não é só cinema. Hã? Dizer, dizer Nunca ouvi. que botou outros, outros veio artística que não é só cinema. Nunca sabe do que eu vou te falar. I don't speak Creole. You don't speak Creole. I don't understand. É, tu nem vou dar show. Ah. Te canta só por hobby, por diversão, para relaxar. Yeah. Mamá, e maneira que ela te ajudou a ser uma pessoa criativa, bué? Olha, há muitas fases diferentes. Há muitas fases que nunca estava a curtir palco, há muitas fases que não tinha medo, há muitas fases. Hoje em dia, tipo, não está a curtir, é uma adrenalina, sabe? E depois já sabe, a hora que botem pessoas de cantar uma boa, a hora que bota espiar para lá de onde que as músicas estão com os shots, tipo, a hora que alguém te marcar na música uma boa. Então, música também é storytelling, né? Então, Yeah. ele acaba para ser um viagem interessante. E próprio tem improvisado bastante com um colega de Moçambique, que é Murra. E quem sabe se tem um projeto de que lá, ou não sei. Respondendo à pergunta de Joel, talvez Samira te volte a te cantar mais show. Vamos ver. Ou não, se tiver tempo. Eu tenho mais uma pergunta e última pergunta por hoje, né? Sim, mas eu chamar o. Que é de Wichi Nobre. Ele fala: Moquinho está fazendo com o som lá debaixo de água. Sempre fico curioso com isso. Para Som captar bacana. ou para ouvir? Ah, para comunicar. Tipo, para comunicar não tem sinais. Então, por exemplo, que ele se tudo direito, tipo, vou te perguntar se tudo direito, que alguém te responde se tudo direito. Se que está direito, vou fazer assim. E vou te falar coisa que se passa, pode ser bom ouvido, pode ser bom nariz, pode ser ser mal disposto, bo... Então não te comunica assim, apesar que nós instrutor um senhor mais cota assim, ele até fala lá de baixo, nunca te entende aquela coisa. Ah, grava som lá de baixo. Então tem hidrofones. Ah, ainda nunca uso, ainda nunca usa nenhum, mas já se tá hoje um colega de meu tá usa. Então, microfone específico que está a usar o baixo d'água. E vou ter vários, desde mais barato, tipo, que tá Tô custa milhares de precisando. dólares. Ah, e Basicamente es ta dixi-l e es ta kapta e es ta ba ta obi pa ka klipa né então es ta faze kela ma som baxu d'água ta propaga de um forma estranha se dizer pa hey guys I'm in your country Yes, if but I'm the you're other she's in coast I'm Sodwana, in Sodwana Sodwana Bay close to Durban e Pronto, tipo, ta ba ta obi, bu ta odja kuzê ki ta faze ku el. Má un fla, son debaxu di agu ta propaga di un forma diferenti. Então bu ka ta sabe izatamenti di undi ki es ta ben i el ta parse meio distorsidu. Então, tipo, kes hidrofoni ta djuda kapta di un forma más fiel a kel ki se calhar bu ta obiba fora di agu. N ka sabe si N responde pergunta Sabe. dretu. Quando é que bu ta ten acesso a hidrofone? I have no Popó? idea. Mas de forma que coisa está bem rápido, vamos ver. I'm excited for that too. No, no, tem, sima tem aquela música What Does the Fox Say? Bu tem que fazer música What Does the Moreia Say? Eu, a Moreia é impressionante agora, realmente. Aquele que é um odja é imenso e essa nada tão bonito. Mas um fita, me lembra só que esse fita de ginástica rítmica também sim. Lindo, lindo, lindo. Impressionante. Ok. Ui, load Então, shedding. oh, ok. Eletricidade. It's Então, okay. Eu te termina. volta. Tem gerador, tem gerador, tem gerador. Yeah. Pa termina, tem Pronto, alguma África do coisa Sul. que você gostava de. Ah, pera, desculpa. Você teve pergunta? Não, ok. Não, era só para dizer obrigado a tudo quem queria para assistir nos live. A sua presença é tão importante. Também para os outros, quem quer que te seguir, Samira, vai seguir, porque também quem quer seguir-nos, para seguir-nos, para continuar a ter mais novidades. Também tem sempre conversas com vários tipos de artistas, tanto cineastas, outros tipos de arte visual ou não. E também, se eu tiver artistas que tu achas que devem ser ouvidos, também eu poder mandar as mensagens. Se vou querer ser artista, se vou querer saber maneira de ser artista, mandar as perguntas, não poder encaminhar os outros outros artistas. E um espaço para fazer network. E um espaço para não conectar com a companheiro. Quem quiser fazer colaboração com a companheiro também, ali não pode arranjar, que é para poder, tipo, cineasta, mesmo ser de ator, por exemplo, é um bom, é uma boa maneira de não Exatamente. fazer aquele comparação. Juntamos. E há, como e o objetivo mesmo é tentar chegar a fazer arte de mais nessa amplitude. Então, como não tem um vizinha de networking de vários tipos de arte, não quero expandir mais e criar essa comunidade que é de Artists Way. E agora, deixa Sim, por último, não queria dar a voz a Samira. Aham, não queria dar a Últimas voz a Samira. palavras. Últimas palavras. Exato. Incentivadoras para quem quer começar a fazer arte de qualquer tipo, mas também para dar uma dica especial para quem quer ser cineasta, uma boa. Ou Só te sei de correr. No, I'm joking, I'm joking. Olha, minto que, como tudo na vida, vou ter que crer realmente. E que pode ser só porque é modinha ou só porque vou querer visibilidade ou por algum outro motivo. Tem que partir próprio de coração. E que lá está, onde que as coisas que a gente ensinava no mergulho, que é a hora que bota que medo, o cérebro tá play tricks on you, bota a sentir frio, bota a sentir, ai, minha máscara que tá cool, ai, minha barbatana que tá cool, ai, que tá conseguir respirar direito. Não, é o cérebro tá dando desculpa para você fazer coisas. Então, se você tem aquele paixão, você vai ceder facilmente. E para alguém que tá fazer arte, seja cinema, seja outro, é lembrar qual que é o objetivo de boa arte. O que é que eu vou querer que aquela arte, tipo, o que é que eu vou querer transmitir para o público, o que é que eu vou querer transmitir para o bom mês. Tipo, se eu fosse uma pessoa que a olhar boa arte, o que é que eu vou querer para aquela pessoa ficar aquele? Então é basicamente kel-lá. Tipo, bo ten ki ten txeu paixão, bo ka pode desisti fácil. Kriá bo rede, komuniká ma pesoas, perguntá. Únika pergunta parva é pergunta ki ka foi feita. Então ka bo izitá na perguntá pesoas ki já fazê, na inxiná kel ki bo sabê tanbê, porque tipo, ten konfiansa na kel ki bo sabê, kel ki bo é bon na el. Ma senpri ku umildadi di podê uvi. Então tudo é equilíbrio na vida. E é isso, mano. Força na canela e bai! Faze! Palavras Simples. muito sábias e inspiradoras. E assim Bidisa, acho menina. que nunca. Bidisa. Só chega na 33 já, na setembro. Nhos bata junta prenda, by the way. Não sou hoje, nós somos muito li. Famosíssima, meu, eu, eu um mês depois, ele menos um mês, uns dias depois de boa. Let's stop. Ok? Mas é praticamente gêmeas. Stop. Thank you, pessoal, Ok. pa convite. Thank you pa tudo alguém que estive ali com paciência para ouvir. Ah, eu não sou contactável e pronto, se não dura não responde, é para mansa no fundo do mar. Não te responde eventualmente. Sereia, sereia não na areia, sereia no fundo do mar. Nice. Só te corre atrás de peixe e tá falando sushi. Segunda sala Sushi. de bar. Apontou um perigo para peixe que não pode ser. Eu sou sorte, não consegui apanhar vocês rápido. Não, só que assim, só que assim. Ok. Então, beijinhos para quem é que chega mais tarde. Live também fica gravado na página e também, também fica na YouTube. Pode ir hoje. Não tem um playlist com tudo que as outras lives que já não fazia antes. E boa noite, bom descanso, um bem-aja, muito obrigada, muita arte. Estou de volta you. próxima semana com mais um artista, um campeão, campeão que não está bem divulga já já. Nice, nice. Muito obrigada, Samira. Muito, muito obrigada. Obrigada a mim pelo convite, pelo carinho e nos junto. Ainda sou um nunca consigo fazer capaz. É, é para baixo, é para baixo. Yes. Obrigadíssima Tchau. por tudo. Merci, Alfa. Tchau, Merci tchau. Obrigada. Pour les commentaires. Excusez-moi, je ne vais pas lire en français, mais ok. Tchau. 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 Tchau, tchau. Obrigada, pessoal. Até breve. Até a próxima.